canal y hoy día vamos en el episodio número 4 de esta serie que no tiene nombre, que no le puse nombre y ¿cómo se dice esto? Y hoy día vamos... No, ¿qué pasa aquí? Por si se preguntan esto, la construcción que hice aquí, o sea, te puse vallitas nomás y se ordené los caminos y puse esto, tampoco hice mucho. Obviamente hice toda la vallita. Hoy los truenos que voy a tener que... ¿Quién hizo esto? Mira aquí, tú, aunque sea más fácil de hacer. Ya, esto lo hice en un directo de Twitch. Y hoy día quiero ir a buscar una cueva, que será el video, para encontrar spawner. Pero yo estaba grabando y hubo un problemita y saqué spawners. Aquí están. Saqué spawner de araña. Entonces dije, ya saqué lo que quería, no grabé el video porque hubo un problema y ese es el problema. Ahora el video va a ser otra cosa, que va a ser empezando a planear estas cosas y toda esa basura. Entonces va a ser, o sea, va a ser el mejor video del mundo, va a ser un video de los relámpagos estos que lo tengo al 10%, no sé cómo se escucha en el OBS, pero después a mí me revientan esas cosas. Entonces yo creo que voy a empezar a hacer la construcción de esto, si no nadie más lo va a hacer. Espero que no me peguen un lagacito. Quito la luz. Listo, no se completa esos árboles, pero ahí se están muriendo todos. Quité los rangos en negro que me estaban hartando. Ahí está. No, pasé a quitar esto. Ahí está. Entonces ahora quito esto. Que se me está leyendo un poquito, no sé ni de ahora que se me está leyendo esto. Ahí está. Voy así, tranquilito. Estoy ya. Perfecto. Después quitamos... ¿Qué pasó aquí? ¿Qué pasó ahí? Ni idea lo que pasó. Así que aquí no se puede... Ni idea. Yo creo que voy a quitar el plushing de las tumbas y lo voy a volver a poner porque hay bugs, bugs. Lo dije terrible mal, ya no importa. Y pasa eso, quedan las tumbas ahí y no como invisibles y ahí se quedaron hasta el resto de su vida. Quito la fogatita para que me la dé. Voto Lilo y voto los reyes. Voy a ir a guardar si tengo espacio en mi... qué transtorsión. Tengo espacio aquí. No tengo que decir por allá. Me sagrasteo. Turun. Aquí está. Aquí está. Que te se puede hacer así, súper fácil ahora. La reparación, los minerales que encontré en esa cuestión. Y voy a seguir recogiendo antorchita, que lo voy a poner al tiro. Y recojo esto y esto. Porque nadie sabe cuándo uno puede usar raíles. Que aquí lo use mañana. Que aquí nunca lo use. Pero está bien para usarlo algún día. Igual yo creo que vamos a tener transportaciones de raíles y las casas están muy lejos de cada una. Pero si no, no. Mira. Odio esa casa porque esa casa no sé quién hizo, pero mira, hicieron esto. Está tapado con una trampilla porque está así. Aunque creo que queda más feo con la trampilla, pero mira. No, pero si le hago así. Listo. Arreglado. Arreglado supongo, o sea. Más bonito que antes estaba. Que con uno. Mínimo tiene algo... Uy, se me repegó el Minecraft.
mínimo tengo algo que esto, que, que no sé, pues, que lo cague, no sé, que lo hace más bonito esto. Siento que ese arquero me va a pegar. Me he empujado. No tengo que empujarlo, tengo que traerlo. Vente. Que tengo un encantamiento casito. ¿Cómo? Me va a matar, me va a matar, este tipo me va a matar. Me va a matar. Ahí está. Quiero matar a las llamas de aquí. Tú, señor. Buena, señor. Me están reempujando y se me cayó todo. No. Sus cuerdas, gracias. Así conseguir cuerda. Y aquí está. Sigo. Antes que se vaya de noche, o sea, voy a dormir porque hay una... Es como un plugin que fue un error igual. Y, o sea, no un error, pero tiene un problema que se supone que tienes que dormir la mitad de las personas, entonces sí, y listo. En pocas palabras, el duerme, duerme. El duerme, duerme. O sea, duerme uno y listo. Listo. Así de fácil. Lo explico más fácil porque el duerme, duerme. ¿Quién le dice duerme, duerme a algo que tiene que dormir? Igual puede ser algo interesante, o sea, el duerme, duerme, hay que dormir. Se puede llamar el duerme, duerme. Pero lo que no voy a dormir es... Todavía listo, me hago otra palita. Voy a poner esto. Estoy harto de buscar los minerales. De buscar los minerales, de buscar las herramientas. Y para acá. Palo de hierro. Tenemos todo esto, aunque me falta mucho más para planar para que quede bien esto. Aparte sobre esto me falta la casita por ahí. Aunque ahí hay una casita que... Me traen una casita, son una cueva, casa, cabaña, choza. Miren. Hola, araña. No voy a entrar, con cariño, sí. Muchas gracias. Y esta es la casa. Tiene hasta árboles puestos. Tiene el cofre. Tiene opciones. Tiene una y le digo todo. Listo. Punch. Ahí está ya. Aplanamos esto. ¿Qué es esto? Ese hielo que quién lo puso. Quito esto y aquí puse los cultivitos. Las papitas, que ya tengo caleta. Voy a sacar trillito, aunque ya no necesitaba mucho. Ah no, esta papa la voy a cocinar con madera porque así soy. A ver, todo esto vamos a seguir aplanando y yo creo que... Porque si esto va a ser como un pueblito que tengo que hacer yo, porque nada más me va a ayudar. Y... ¿Cómo se dice? Nada más me va a ayudar y... Entonces yo solo voy a tener que hacer, entonces, yo creo que ahí va a ser como una casita, con la casita de los cultivos. Por ahí va a haber un camino y todo y va a llegar a más café. Hoy día va a ser la casilla de los cultivos con madera. Como tengo harto, perfecto. Ahí están muriéndose por el chat, por cueva. A la casilla de los cultivos. Si no creo que haga mucho más, igual voy a hacer un poquito más. Si no quiero hacer un video extremadamente largo de construcción porque a casi nadie le gustan los videos de construcción. Sí, igual puedo hablar más para acá, pero cuando sea el de los cultivos va a ser como que 1, 2, 3, que aquí empiece. 1, 2, 3, no, que aquí empiece. 1,
¿cierto? Lo conté con esto, ¿cierto? Sí, aquí lo conté. 3, que aquí empiece. Un cuadrito, tampoco de... Vamos a pedir mouse, algo así, que tenía que ser al revés. Porque dice aquí, así, y así aquí la entradita. Aquí unos palitos. Aquí esto que sea legal, o sea, esto sea el tronco, aquí pueden haber vallita de sujetación y arriba piso y todas esas cosas. O sea, construye súper mal en pocas palabras. Y ahora te voy a buscar los tronquitos. Del tronquito. Hola tronquito, no tengo espacio de tronquito. Dejo todos mis encantamientos que hice el otro episodio. Tronquito es. Sacamos esto. No puse el otro. Oh, no puse el otro en el este. Primer tronquito. Casi. No, ahí está. Me queda muy raro, ¿cierto? Como allá hacer dos para arriba. Luego no tiene que ser así, tiene que ser así. Y aquí este. Sí, pues así tendría que ser. Si tú... Que trate... Ahí está. Pero eso mejor la mano. O sea, aquí lo subo así. Lo subo así. Esto aquí. Ah, no he hecho ni mi casa. Estoy haciendo la casa de los cultivos, pues. Así acá se... Entonces, tomamos esto. Así. Tomamos esto y aquí igual lo cubrimos porque aquí no va a haber nada. Tomamos esto. Y hasta aquí. ¿Qué se hace? Ya hasta aquí sube con valla. Aquí no sé cómo va a hacer para con valla. Y aquí estaría la entrada. Aquí. Quedó re que te feo. Igual no voy a hacer una de esas cosas, una parte que construyo mal. No voy a usar todo mi material, igual tengo que usarlo por mi casa. Hay que hacer una escalera, aquí entro, a ver si los cultivos, hay una ventanita para los cultivos, aquí una bajadita para los cultivos, desde aquí hacemos tucu de aquí, así, tucu, bajadita, veo los cultivitos. Entonces yo creo que lo voy a hacer así. Contra el 3 yo creo que 4. O sea, 1, 2, aquí se pone el suelo. O sea, 1, 2, que serían 3, 4. Porque puse una fogata. Ahí. Ahí tenían los cuadros. Igual ya por simetría haría esto ya que está. Aunque quede como un vómito en la naturaleza. Pero no quede tan vómito en la naturaleza. Ah, no, me equivoqué. Soy muy... Creo que soy muy... No sé, tiene explicación contra todo. Ya, ¿en serio? Voy para acá, aún así, ya digo, sí, pero aquí no está la pared, quiero que esté aquí, entonces. No, sí, tiene que estar aquí. Soy un hombre especial. Alguien que uno lo ve y dice, uff, qué especial este hombre. Ese soy yo, aunque no creo que termine la casa porque no tengo los materiales. Pero es fácil conseguirlo. Ahí está. Voy a subir así. 1, 2. Y aquí no tiene nada que hacer. 1, 2, 3, 4. Listo. La relleno. Pero no alcanza nada.
a gastar todos los troncos porque lo quiero usar para otra cosa, pero ya no importa. Lo voy a tener que gastar. Así si se hacía esto para construir más rápido, como era, ni idea. Ya, así que voy a gastar todos los troncos. Se consiguen bien fácil con harta hacha de hierro y se hace en un ratito. Ah, no me puedo gastar todo. Ah, no, se me puedo gastar porque el otro me pide palo y esto me piden troncos. Estos piden palitos, aquí hay unas escalerita y vallas. Vamos a hacer escalerita y vallas. Escalerita y vallas. Y vallas en la mesa. Chao. Vallas. Tengo más madera, perfecto. Pensé que tenía menos. A ver, si voy para acá. Estoy dando como un vómito de la naturaleza porque soy más malo construyendo. Más malo que la foto que les puse. Nada, entonces me dio otro video. Parece bacán hay que meter una fotito ahí de una casa terrible así de tierra. No, me faltó cambiar eso por pasto. Me faltó cambiar eso por pasto. Ya no importa, espero que no se note mucho. Sí, vale bien vómito la naturaleza, como que quitaría esto. Esto sobra aquí. Sí, lo veo raro. No me convence la cosa. A ver si me importa que si no es para mí, solo para un maldito pueblo que nunca más voy a ver en mi vida. Ya, la casa del... Ahí está. Aquí voy a los cultivitos. Aquí así, tiene 4 de altura, me falta ponerle la quinta para ponerle el techito. Y me quedo como un vómito de la naturaleza. No, realmente me quedo súper feo. Sí que lo veo, vomito ya. Por eso le digo vómito de la naturaleza. Es tan feo que... ¿Quién es zombie? Es tan feo que vomité cuando lo vi, por eso se llama vómito de la naturaleza. Le voy a meter una fogatita. Solo porque elimine por mientras y después se lo voy a quitar. Me da cosa esto. No sé si quedará bien esto porque la veo muy vacía. Y por acá bloquecitos. Y acá se hace una doble puertita. Doble puertita para hacer puertita. Oh, mira, me queda perfecto. Ahora estas dos. Y cierro esto, aunque no van a tener ventanas por mientras. Pero igual, ya. Al fin y al cabo no es mi casa. ¿Qué por aún? Mejor le quito esto. Araña no, que dice de una araña. De zombie fuera. No quiero pelear contra... No quería pelear contra zombies, pero... Toco. Ya. Cuidado que no lo dejo así. Que se ve terrible feo. O lo dejo con simple madera. ¡Ay! ¡Zombie! A la verga. Vienen todos. Oh, alto truco, mira.
tucu. Se murió. No, los cultivos no. Suelta los cultivos. Listo. Ahí está. Ahí estamos, perfecto. ¿Quién dijo que no puedo contra unos zombies? Y yo, ¿quién más va a hacer? El más está conmigo. Hago esto, ya. Son dos opciones, o la dejo así, o la dejo así, o la dejo con esto. Son tres opciones, la dejo con esto. Sí, lo voy a dejar así porque ya está con eso. Y me da una flojera poner eso. ¿Por qué tanto son? Voy a tener que empezar a eliminar el lugar. En torchita, como ahí, creo que aquí ahora. Con esto elimina todo. Listo. Yo creo que un video de 500 minutos, pero no importa. Faltaría esto, voy a hacer el techo y yo creo que lo dejo aquí porque el techo lo hago después sin video porque no sé cuánto está durando el video, entonces ya que dura como 30 minutos. No creo que dure 30 minutos, después va a dar 10 minutos y va a quedar, está de poco. Igual tampoco quiero construir mucho porque es muy aburrido. A mí me gusta, pero no sé si gusta construir porque si no, así ya no importa. Y yo creo que aquí, justo cuando voy a terminar, lo con esto mejor dentro. Mira, aquí mejor con la fogatita. Ya, hasta aquí el video. Espero que le haya gustado el video. Y eso. Pues tampoco voy a decir mucho porque antes tenía más temas. Pero el otro día tenía más temas, me quedé 5 horas hablando en la cuestión. Ya, sí. Hasta aquí el otro video. Chao, nos vemos en el próximo video.